¿Cómo obtener la animación de llegada tornado? Bueno, para esto primero que todo debes de saber que esta es la animación que se va a mostrar al momento de que tú te unas a una escuadra de amigos. O bueno, también así, se va a mostrar la animación cuando una persona inspeccione tu perfil y bueno, por otro lado, debes saber que al momento de obtener el MVP en duelo de escuadras clasificatoria, se verá la animación de esta otra forma. Así que, hazme saber en los comentarios te gustó la animación de llegada que vamos a tener disponible hoy en LATAM. Pero bueno, para conseguir esta animación de llegada, deberás de girarle a la nueva ruleta mágica que vamos a tener disponible hoy tanto en región Sudamérica como también en región Estados Unidos. Y recuerden que el primer giro tiene un valor de 9 diamantes, pero también por aquí les muestro el precio del resto de los giros. Ahora si corres con mala suerte y le das todos los giros, te vas a gastar un total de 1572 diamantes.